Кәләшегеҙ, нимә тип яҙғанын уҡытаһығыҙмы? Килештек. Ниңә шылтыратмайһың? Нимә эшләйһең? Миңә шылтырат. Һин ҡайҙа юғалдың? Ниңә яуап бирмәйһең? Һин нимә? Минең менән һөйләшкең килмәйме әллә? Нимә булды, Азамат? Азамат, миңә тиҙерәк шылтырат. Һин нимә, үҙеңә берәү ауыл ҡыҙҙы таптыңмы әллә? Ҡыҙыҡлы бер нәмә лә юҡ икән. Кәләшегеҙ ҡыҙыусан икән. Ҡайһылай һин, Муса? Был Сирусимы? Оҡшағанмы? Белмәйем. Минең уны бер ҙә күргәнем булманы. Һәм мин уны күрҙем. Шулаймы? Тышанмайһыңмы? Юҡҡа. Бына нимә? Һин миңә тағы ла бер нимәне һөйләп бир әле. Һинең атайың ул көндө кисен өйгә ҡайтмағас, ҡайҙа барала икән ул? Нисек уйлайһың? Нимәһен уйлап тораһың уның? Ул тик яһилдарға ғына йөрөй торғайны инде. Яһиндарға? Ә мин Ғотай Яһин бер үҙе генә йәшәй икән тип уйлай инем. Юҡ, уның ҡыҙы бар, Ләйсән. Беҙ уның менән бер синыфта уҡыйбыҙ. Бына нимә, Индира? Бынан ауылға тиклем берәй турыраҡ юл бармы? Юҡһа, юлдан килгәндә бигерәк оҙаҡ булды. Эйе, урман аша. Әгәр ҙә ҡурҡмаһаң. Ә нимәнән мин ҡурҡырға тейеш? Сирусиҙанмы? Көл әйҙә, көл. Һо, минең ярҙамсым килә. Миңә шул яҡҡа барырғамы? Эйе, унда иҫке юл, туп-тура барып сығарһың. Ярай, һау бул. Һау бул. Алһыу. Бында чипы килеп сыҡты. Юҡ. Ниңә әле был турала уға яҙырға? Мин һине яратам, Алһыу. Шылтырата алмайым. Бушамайым. Отправить. Аллаға шөкөр, ир кеше. Аңламаным. Ғәфү итегеҙ инде мине, яңылыш әйттем. Бында бит берүҙеңә йөрөү ҡурҡынысыраҡ. Әлдә һеҙ килеп сыҡтығыҙ әле? Йөрөмәҫ инегеҙ һуң. Эй, ул айтып әйтеү рәхәт инде ул.
Миңа бит бына почта ташырга кирәк. Ә бунан якынрак. Кайда бараһың инде, туган, эшең шул булгас? Сирусида әйтәһегезме? Кыскырып әйтмәле шуның исемен. Килеп сыга күрмәһен тагын. Аллам хаклаһын. Астагфирулла тәүбә. Һез уны күргәнегез бармы? Нисек әйтергә инде? Һуң бына һине күргән һымак бик якындан түгел инде. Әмма нимәлер күрдем. Һезнең исемегез Лилия бит әле. Әйе. Лилия Исергакова булам. Безнең фамилия бик борынгы инде. Мин һезнең менән дә һөйләшергә теләгәйнем. Яткәр тураһындамыни. Әйе, югалган. Югалган көне хакында. Тагы нимә һөйләргә һуң? Мин бит уны бик ерактан гына күреп калдым. Өйдәренә килгәйнем, инмәнем. Асия менән генә һөйләштем дә. Теге вакыт беренче тикшерүчеләр белән осрашканда, һез ядекәр кредит алганда, уның өчен беренче взносты түләнем дигәйнегез. Әйе, шулай булды. Ә ниңә? Һез уның өчен беренче взносты түләнегез. Кем белә инде? Исәр булганга инде. Дөресен генә әйткәндә, ял ул миңа, бахыр. Шунда ир ине. Гайрәтле, сибәр. Колхоз рәисе, аксалы ла ине. Ә һуңына нимә булды? Әте үҙегеҙ белмәйһегеҙ инде. Хәйер, ул саҡта һин бала ғына булғанһыңдыр инде. Советтар Союзын иҫләмәйһеңдер. Ярай. Әйҙәгеҙ әле Советтар Союзын ҡалдырып торайыҡ. Теге көндө һеҙ Асияға кредит тураһында әйткән көндө аҙаҡ нимә булды? Мин ары киттем. Хикмәт менән ейәненә пенсия тараттым. Йәҙекәрҙе башҡаса күрмәнегеҙме? Юҡ, күрмәнем. Асия илай башланы. Бахыр, йәл булды миңә ул. Хикмәттән һуң ҡайҙа барҙығыҙ? Аҙаҡ Ғата Яхинға бардым. Тик ул мине индермәне. Ни өсөн? Белмәйем. Бәлки өйҙә бер кем дә булмағандыр. Соланда ут яна ине. Өйдә кемдер бар ине. Ысын әйтәм. Һуңынан мин уны беренсе тапҡыр күрҙем. Кемде? Сирусиҙы! Астағфирулла тәүбә. Яхиндың өйө янында ғына. Мин ҡастым. Шулай! Һеҙҙең бында бар ерҙә лә шул Сируси? Әйтмәлә инде. Ҡараңғылыҡтан сыҡтыҡ шикелле. Ниндәй мәғәнәлә? Ауылға килеп еттек. Әйе. Миңә туғаным был яҡҡа. Оҙатып ҡуйғаның өсөн рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Ярай. Беҙҙең һыу таҙа ул. Ҡурҡмағыҙ, әсегеҙ. Ә мин ҡурҡмайым да. Ә һеҙ ниңә мине бөтәгеҙҙә ҡурҡаҡлыҡта ғәйепләйһегеҙ? Ә кем ғәйепләй? Һеҙҙең һеңлегеҙ. Ул мине Сирусиҙан ҡурҡып, урман аша ҡайтып китмәҫ тип уйланы. Һуңынан почта ташыусы ҡурҡытырға маташты. Миңә ир кеше етмәй ти. Урман аша бер үҙемә ҡайтырға ҡурҡыныс була ти. Тимәк, уға ир етмәй инде. Шулай булып сыға инде. Барыһы ла нимәнәндер ҡурҡа. Хикмәт бабай ҙа, уның ейәне Әзиз дә. Һеҙ генә шат. Иртән генә һеҙҙең кәйефегеҙ
башкасарак ине. Һеҙҙе Рөстәмдең юғалыуы башҡаса борсомай инде. Ә ниңә ул мине борсырға тейеш? Рөстәм бит минең ирем түгел. Ә минең көләс йөҙлө булыуым тураһында һин ысынлап та дөрөҫ әйтәһең. Ниндәй генә сәбәп булһа ла, тере саҡта тормошҡа шатланып ҡалырға кәрәк. Ә һеҙҙең сәбәбегеҙ бармы? Ниндәй? Сер булмаһа? Юҡ, сер түгел. Был тайна. Ярай. Һеҙҙең Рөстәмдә бер эшегеҙҙә юҡлығына мин ышанам, ти. Минең икенсе һорауыма яуап бирә алаһығыҙмы? Ни өсөн тикшереүсе Бахтизин менән Аҡманов һеҙҙән һорау алмағандар? Кемдәр улар? Мин уларҙы белмәйем. Улар беҙҙең алдан ғына килеп киткәндәр. Ишеткәйнем. Тик мин ауылда түгел инем. Мин бит ялға ғына ҡайтам. Себерҙә эшләйем. Ауырҙыр инде. Себерҙәме? Еңел түгел, әлбиттә. Ә шулай да теремен әле. Юҡ. Мин дөйөмләп әйтәм. Атайығыҙ юғалғас, ауырҙыр инде. Хәҙер бит һеҙ ғаиләгеҙҙе ҡарайһығыҙ булып сыға. Ул юғалғаста йәшәүе еңелерәк булып китте. Йорт та хәҙер әсәйем менән икебеҙҙеке. Ерҙә 18 гектар. Әгәр ҙә ул табылһа, Табылмаясаҡ. ә һеҙ ҡайҙан беләһегеҙ? Беләм. Ә бәлки белгәндәрегеҙ менән уртаҡлашырһығыҙ? Һеҙ нимә, төшөрәһегеҙме әллә? Эйе, ә нимә? Кәрәкмәй, зинһар. Хужа һүҙе закон. Бер ҡайҙан да белмәйем мин. Бер ҡайҙан да. Мин шулай теләйем. Мин тик уның булмауын ғына теләйем. Бына шул. Атай бит инде ул, ни тиһәң дә. Атай. Мин уны күрә алмайым. Әсәй генә йә. Үҙем үлтерер инем әле кәрәк булһа. Ауылда уның үлемен теләүселәр әт дип уйлайһыңмы? Бына Хикмәт бабайҙы ғына алайыҡ. Ә һеҙҙең атайығыҙ менән Хикмәт нимә бүлешә алманылар? Мин бәләкәй саҡта атайым бөтөнләй икенсе кеше була торғайны. Ауылда хөрмәт ҡаҙанған. Эйе, мин беләм. Ул колхоз председателе булған. Эсмәй ҙә торғайны. Сөнки эш күп, эсергә ваҡыт юҡ. Ә Хикмәт һуң? Хикмәт ул мәлдә лесник булып эшләгән. Улар гел генә талашалар ине. Ни өсөн? Ҡаланан һәр ваҡыт ниндәйҙер етәкселәр килә торғайны. Барыһының да һунарға сыҡҡыһы килә. Ә Хикмәт принциплы кеше. Әгәр ҙә һунары соры түгел икән, урманға береһен дә үткәрмәй. Ҡыҙыҡ, нескәлектәр. Бер мәлде улар бигерәк тә ныҡ талаштылар. Аумағыз, Хикмәт, Нимә? Тағылап паразиттар алып килдеңме? был һинең һаулы ҡорашыуыңмы? Бер нәмә лә килеп сыҡмаясаҡ йәткәр. Әйтеп ҡуям. Хикмәт, былар бик ҙур түрәләр. Урманда иң ҙур түрә ул мин. Ярай, түрә. Һин бүгенгә генә беҙгә һунар рөхсәт ит инде. Һуң мин бит үҙем өсөн тырышмайым, колхозыбыҙ өсөн. Был кешеләрҙең күңелдәрен күрһәк, улар беҙҙең колхозға етерлек өр-яңы дефицит запчастар бирәсәк, аңлайһыңмы? Һуң минең бит 4 трактор ремонтта тора. Миңә бер ниндәй ҙә запчастар кәрәкмәй. Ай, алйот, һиңә түгел,
Безгә барыбызга ла. Мин кешеләргә изгелек эшләргә тырышам. Әйн янлектәрең өчен куркаһың. Тәүдә янлыктарны кырырдар, һуңынан кешеләрдеме? Был бит гадел түгел. Законды бузу була. Нигә кыскыраһың? Мин колхоз председателе. Ә һин кем? Әгәр дә мин теләһәм, һин бында эшләмәясәкең. Әйе, мине куркытмая дигәр. Председатель имеш. Мин шундай председательдәрне күрдем Сталин заманында. Һине күк манкаларда түгел. Көй, аңыра бүкән. Ярай, теләһә нимә эшлә. Без рөхсәт һорап тормаясакбыз. Нимә? Хикмәт агай. Хикмәтгә! Хәзер атасың! Касыгы тибирәк бу! Сәбрәк! Нема көтөрһең? Хикмәт вазифаһы буенча күтәрелергә тиеш булган. Тик атайым быга юл куймаган. Ул Хикмәттең карьераһын бозды дип тә һөйләнеләр. Тагы нимә һөйләнәләр? Хикмәт уны берәй касан үлтерәсәк дип тә һөйләнеләр. Тик мин быга ышанмайм. Нигә? Сөнки атайым үҙен үҙе бетерҙе. СССР тамамланды. Ул эшһеҙ тороп ҡалды. Эсә башланы. Бик тиҙ генә эскегә һалышты. Уны бер кем дә хөрмәт итмәй ине инде. Ә ул эсеп алдымы? Үҙен председатель итеп тоя башлай. Ауыл буйлап йөрөй. Барыһы менән дәрләшә. Ә һеҙ теге көндө иҫләйһегеҙме? Һеҙ бит ул осорда, бында, ауылда булғанһығыҙ. Эйе. Себерҙә вахта тамамланғайны. Һәм мин бер ай буйы фермала эшләнем. Мал ҡараным. Ул кисте мин иртәрәк ҡайттым. Арығайным. Әсәй соланда илап ултыра. Ишекте асҡайным. Өйҙән Индира йүгереп килеп сыҡты ла урам буйына йүгерҙе. Атай аш һыу бүлмәһендә исеп ултыра. Уның миңә ҡарап, бына тағы ла бер кәнтәйе тигәне хәтерҙә. Минең уның менән әрләшергә хәлем юҡ ине. Мин үҙ бүлмәмә инеп киттем. Сисенмәй ҙә ятып йоҡланым. Тимәк, йоҡлап киттегеҙ. Юҡ, шундуҡ түгел. Мин атайҙың аш-һыу бүлмәһендә нимәнелер төшөрөп ебәргәнен, үгенгәнен һәм өйҙән сығып киткәнен ишеттем. Ишекте ныҡ итеп яптым. Бына шулай. Башҡаса мин уны күрмәнем. Ҡайҙа сығып китте инде ул? Дауам итергә сығып киткәндер. Белмәйем. Һеҙ оҙаҡ йоҡланығыҙмы? Ярайһы ғына. Ғәҙәттә рәхәтләнеп йоҡлап булмай торғайны. Инде йоҡлап ҡына киттем тигәндә ҡаралаш, йә ҡысҡырыш, йә талаш, йә илау ишетәһең. Ә был юлы барыһы ла тыныс булды. Яҡтыла йоҡларға ятҡайным, төндә генә уянып киттем. Мин шунда ғәҙәти булмаған тыныслыҡҡа аптыраным. Башта өйҙә береһе лә юҡ икән тип уйлағайным. Һуңынан әсәй менән Индираның үҙ урындарында йоҡлап ятҡандарын шәйләнем. Ә атай юҡ ине. Иртән мин эшкә киттем. Ә уның юғалғаны тураһында мин кисен генә белдем. Яҡшы. Бына шунда мин һөйләгәндәрҙең барыһы ла дөрөҫ яҙылған. Мин уҡыным тип яҙығыҙ һәм ҡул тамғағыҙҙы ҡуйығыҙ.
Hau bul Şamsı! Haydi. Hau бол! Амазонка! О, бұл һинме? Бұна мен де әлі генә килеп еттім. Хәзер сәйсіп алыр бұл. Һин мұғайында асыққансыңдыр. Бәлки. Шунан яңылықтар бармы? Юк. Бір ни дә юк. Ана шулай. Килеп каптык без икебез дә. Яхимдан да бер нимәлә һорашып булманы. Бер нимәлә белмәйм дип тик тора. Ярай. Берәй әмәле табылыр әле. Ул тиклем үк куркыныч түгел. Мин ышанам. Барыһы ла һәйбәт буласак. Минем бер версиям бар. Һөйлә. Һез Әлфия Сайфуллина турында нимә уйлайһығыҙ? Бер нимәле? Я. Һөйләй һал. Унан һорау алмағандар. Шунан нимә булган? Нисек инде нимә? Һез белә инегеҙме? Уның да атаһын күрә алмағаны. Тик быныһы мөһим түгел. Әгәр дә Йәҙекәр тере булмаһа, Әлфиә лә мираҫҡа дәғүә итә ала. Йортҡа ғына түгел, хатта 18 гектар еренә лә хоҡуғы бар. Һеҙ быны белә инегеҙме? Әйе. Бар унда нимә? Белә инем. Әле атаһы тере сағында уҡ Әлфиә үҙ өлөшөнә дәғүә итеп маташты. Ниндәйҙер фермер хужалығы асырға инем шунда. Тик бер нимә лә килеп сыҡманы. Талашып ҡына туҡтанылар. Ана шуның арҡаһында Себергә ҡасып сығып китте лә инде ул. Әлфиә ауылға ҡайтҡан осорҙа атаһы юғалған. Ҡыш эсендә уның нимә уйлағанын кем белә? Тағы шул. Миңә уның үҙен тотошы сәйер тойолдо. Иртән генә бер сылған күк Рөстәмде эҙләп йөрөй ине. Ә һуңынан осратҡанда бәхетенә һыйыша алмай балҡып тора. Тағы ла шул. Ул атаһы юғалыуында мине хикмәт ғәйепле итеп инандырырға тырышты. Быларҙың барыһы ла бик шикле. Эйе. Улар ысынлап та бик йыш талашалар ине. Быны бөтә ауыл белә. Бара ул белгәс, Хикмәт бер ҡасан да Йәҙекәрҙе үлтермәҫ ине. Ул бит иҫәр ҡарт түгел. Ә һинеңсә, Рөстәм ҡайҙа юҡҡа сыҡты улайһа? Рөстәм юғалыр алдынан мин уларҙы ауыл ситендә йөрөгәндәрен күрҙем инде. Әлфиә мине бөгөн алданы. Рөстәмдең яҙмышы миңә битараф дип. Мин уларҙың мөнәсәбәттәренең бик сәйер икәнен һиҙҙем инде. Барыбер, бөтәһе лә юҡ бар. Чепуха. Һин уйлап тапҡан
Бөтен немелерде чепуха. Гатаны кулга алырга кирәк. Бына кемде? Миңа чепуха тей. Барыгылап тура килеп тора. Азамат, кадерлем минең. Мин был авылда 100 ел эшләйм. Авылдың этен дә, бетен дә бик яхшы беләм. Барыһын да беләм. Әлфияне мин бына шундай сагынам беләм. Әйе, ул Сайфуллиндар күк. Бик тәвәккәл кыз. Тик беркемде лә үлтермәясәк. Ул хатты аттылар әңгетә алмай. Атаһын яратмай дигән был һүзләрең. Бар һин авылда берәһен эзләп кара. Һин бында Ядгәрде яраткан беркемде лә тапмаясакһың. Йорт. Йөр. Барыһы ла Әлфиягә түгел дә инде. Беренче сиратта катыны тора. Унан икенче кызы ла бар. Кыскаһы шулай. Ядгәрдең касан һәм нисек югалганын берәү дә дөрес кенә белмәй. Барыһы ла уны кисен гатага китте ди. Унан уны беркем дә күрмәгән. Почта ташусы гатага килеп киткән. Тик ул асмаган. Бына шул. Мин һиңә тагыла бер нимә һөйләйм әле. Гата менән Ядгәр классташтар бит. Ул һиңә бына һөйләнеме? Юк. Бына шулай. Мәктәптә үк бәләкәй сагыннан ук Ядгәр гатаны дөмбәсләгән, уны кәмһеткән, мыскыллаган. Һуңынан буй еткәс, һугышуларын туктаткандар әлбиттә. Тик Ядгәр колхоз рәисе булып киткән. Гата ябай шофер. Хәзер инде Ядгәр уны кул астында эшләүче кеше буларак кәмһетә башлаган. Еш кына ял көндәрендә эшләргә мәҗбүр иткән. Мин бұл тарихты гатанан ишеткәйнем инде. Ядегәр уны ял көне эшкә сыгарган. Ул исеп запчастар менән тракторды батырган. Дефицит ситил запчастары менә. Ядгәр уларды бик зур көс салып тапкайны. Ул вакытта әле мин яңа гына участковый булып эшләй башлагайным. Ядгәрнең бик нык асуланганын һәм гатага төрмә менән янаганын мин бик яхшы хәтерләйм. Һәм һүзендә торды бит. Гата киткән сагында миңа әйтеп китте. Төрмәнән сыккас та үлтерәм мин уны тине. Шуна нимә? Ой булгас ни өчен сыккас та ул Ядегәрде үлтермәгән. Исәр түгел дә инде ул. Ядгәрдең айнык сагында үзенең күпкә көчлерәк икәнен ул бит бик яхшы белә. Бuna эсеп алга. Һин мине аңланыңмы? Гата Ядгәрде юрый исерү турында минең дә уем бар иде. Юрый түгелме? Бына мөһим түгел. Әмма ул уларга эсергә бик еш йөри торгайны. Әйе. Ул кистелә килгән. Бына шул. Әгәрдә капитан Гатаның гаепле булуына ышанмай ине. Бөтәһе лә булуы мөмкин. Бына каланың акылы баштары. Гата ябай гына бер ир, яңлыш баткан трактор өчен утырып сыкты дип уйлайһығыҙмы? Хәзер инде мин улай уйламайым. Әлбиттә, ул ултырып сыккансы ябай гына бер кеше ине. Әммә унда төрмә рәшәткәләре артында уны укыткандар. Шунса ел эсендә ни. Ул һинән һәм һинең Рөстәмеңдән күпкә хәйләкәрерәк. Ғайыпһеҙ бер бәрәс булып ҡылана. Һеҙ ышанаһығыҙ һәм килеп ҡабасаҡһығыҙ. Капитан яңлыштымы икән ни? Һәр кемдең дә яңлышыуы мөмкин. Үҙенең ғүмерен ҡорбан итепме?
Неме қарайсың мұнда? Мен видео түшірдім. Қойбір кішілерді. Тоғы неме бұл? Неме? Неме бар онда? Қорағыды әлі. Менің көзіме көрінем әлі. Неме онда? Көрдіңіз бе? Неме ол? Қайда ол? Кейсен тауға мінгейнім. Мен шейлемегейнім, камера яздырға. Тағы бір қарай қалы. Руси. Оны әлі көрген әкіз бар ені ме? Көрдім. Әмма көздеріме ашанмағайным. Ақада көрем. Оласын лапта бар екен. Қаралы егет. Ол бет сенің іргеңден гene өтіп кеткен. Өті деймеген. Неге ол менге тегерге тейіш? Мен алама кішім әлі? Еңе қылық. Ярай. Қараңғы түше башланы. Мен қайтайым. Де бұл әкиетке шана ғылмәлі. Ба, әкиет түгел. Неме hún? Легенда. Ярай ол легенда латый. Ниндей айырмағы бар? Зур айырма. Барлық нәмәнілі математика менен генә аңлатып болмай ул кадерлем. Барыһын да аңлатып болмай. Хикмәт бабай, кешеләр бұл дөньяның барлық сырын беләбез дип, танадарын бек югары сөйделәр ди. Ә без бер нәмә лә белмәйбез. Бер нәмә лә белмәйбез. Латиф, һез бит полиция хезмәткәре инде. Психологта тестларда үткәнһегездер әле. Буга нисек ышаналарыгыз? Туктагыз, Латиф! Әйдәгез әле. Сәйсәйік, һөйләшәйік. Ана гитарла уйнап алайык. Гитарла уйнайһығыз ба? Гата турында уртак фикергә лә килергә кирәк. Юкка нисектер касып киткән күк килеп сыга. Касам. Касам. Сен ким лейтенант? Әллә ниндәй телгә юкмаган хәбәрдар һөйләйһең. Әсир Русига бал. Охшамаясак, барып җитәсәк уга. Унан килеп, төн уртаһында урман аша кайтып йөрүем килмәй минең авылга. Гата турында иртәгә һөйләшербез. Ниме һөйләшеп торырга? Кулга алырга кирәк уны. Кулга алырга. Шайтан алғыры. Алғылға шылтыртырға керек те ол.
Иптәш капитан. Һез нисек индегез? Яра инде. Кыланма. Мин бит бөтә ишектәрҙе лә бикләгәйнем. Шунда нимә булган? Йәлме ни?